Mũtongoi TV, twĩ Wakatatũ wa matukũ 27, mweinĩ wa 11, mwakanĩ wa 2024. Nĩthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkũetea maũvoo aa nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbaĩ ya Mũkamba kũtw'ĩka memba wa GEMA ũmũnthĩ ĩtina wa kũthokw'a ngwatanĩonĩ ĩĩ. Ĩkoani ya kũleana na Adani Kenya kũendeea ũmũnthĩ, Kalonzo ayenda Akenya maelew'e wĩw'ano ũla wĩ vo. Minista wa malelũ Masakũ mũũngamye wĩanĩ Rita Ndũnge kũvika mbee wa EACC. Na mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 42 kũkwata ũiiti Gatundu Level 5 ĩtina wa kwĩtila mamutha ma kĩmbithĩ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba yu nĩyatw'ĩka memba nthĩnĩ wa ngwatanĩo yĩ nguma ya GEMA ĩtina wa kũthokw'a ngwatanĩonĩ ĩĩ kwĩ ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ makili ma ene nthĩ kuma Kĩkũyũ, Meru na Embu, nzama nene ya GEMA nĩyaweta nĩ kĩndũ kĩseo kwa mbaĩ ya Mũkamba yu kũsyoka mũsyĩ vala maweta yĩthĩĩtwe ĩyĩũngama na anyanya aa moo nesa ta atũi nthĩnĩ wa mavinda ma vata myaka mĩvĩtu ĩla vaaumĩla wendi wa ngwatanĩo ya kĩũteti. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti mbeange. Mwavuli mũnene wa GEMA, Ekũyũ, Aembu, Ameru na Akamba yu nĩ kĩndũ kĩmwe. Mbaĩ ya Mũkamba nĩyathokw'a nyũmbanĩ ĩĩ, wonany'o ũngĩ mweũ wa mĩsolo ya ũndũ mbaĩ ii ivangĩte ũkwatana oyu na mbee wa kĩkũngũ kĩnene kya ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ. Nĩtwĩw'a mũyo mũno ta mbaĩ twĩ na ngwatanĩo. Wĩa wa ũthingithw'a, nĩtweka ũthingithw'a. Nũndũ yu manaisye ĩ, ve Mount Kenya Central, ve Mount Kenya East, na ve Mount Kenya South. Mwĩkũyũ, Mũembu, Mũkamba na Mũmerũ, andũ asu onthe nĩ kĩndũ kĩmwe, nũndũ ona Mũmerũ aineena, nĩwĩthaa ũtĩw'a ũndũ ũkũneena. Mwĩkũyũ aineena, Mũkamba aineena, no mbaĩ ĩmwe. Na tũilyĩ ũndũ tũtwaanĩe kuma vandũ vetawa Makueni, kũivika Embu, Meru, kaũnti isu syonthe, kwa ũvukĩ twĩtha twosa Mount Kenya West. Mount Kenya West, kwoou Ũkambanĩ Mount Kenya West, ve Mount Kenya East, na ve Mount Kenya ĩla ĩngĩ. Leo ni win-win game, na kama kuna constituency ambayo imewin katika Kenya hii, ni Embakasi South constituency, kwa sababu Embakasi South, it consists of Wakikuyu and Wakamba as the biggest number. Kyathĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ kyookĩlya mesilya ma ndũũ ndũmu ya tene ĩla ĩlembeta ya kĩĩmanĩ na Ũkambanĩ makwatĩanĩie ĩvindanĩ ya silikalĩ ya taamu wa kelĩ ya President mũtũtia Mwai Kibaki, ĩvindanĩ ĩla mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka waĩ mũnini wa mũsumbĩ. The Gema communities remember with joy and great fondness and appreciation how the Akamba closed ranks with the late President Mwai Kibaki to restore order